So, I Expect You to Die, Mission 2. I expect you to die. Ja, jetzt da aussen auf einem so einem Fensterputzlift. Und das ist gerade ein bisschen hoch da. Aber das ist ein Spiel, wo man sich so herhocken soll. Also ich hocke jetzt so auf meinem Sofa. Das ist auch etwas das Wichtigste drin, he? Etwas zu fressen. Hoffentlich habe ich das nicht noch gebraucht. So, burn after reading, hä? Ja, kann man einfach wegschiessen. Ich jetzt das schlau gewesen. Eben, ich muss irgendwie in das Labor rein und ein Antivirus herstellen. Ich kann da hier Fenster putzen. Weil es ein bisschen grusig ist da, hä? Aber jetzt nehmen wir zuerst mal das Käferli, hä? Das ist ein bisschen wichtiger. Tipptopp. Wahrscheinlich könnte ich da mit den Knarrenzeilen durchschiessen, aber wieso sollte ich das machen, hä? Wir tun jetzt da mal die Scheiben auf. Breach detected. Initiating security measures. Oh. Ah, Sicherheitssystem. Hä? Killt mir jetzt das? Hm. Ein Drohbrief. Ist das? Das kann ich da grad Zeug nehmen. Aha. Oh. Ist das ein Laser, hä? Ah. Ah. Ja. Hotel Anton, du. Das ist ein Mission Impossible spielen, ein bisschen. Gut, habe ich die. Oh, das kann ich nehmen. Oh, das Zeug durch den Laser durch. Das könnte schwierig werden. He? Kann man mal vielleicht nehmen da? Was ist das? Laser Ah! charge. Deploying neurotoxin. Okay, Laser nicht berühren. So. Ja, da muss einfach ein verdammt feines Händchen haben. Virusverbreitung. Mögliche Verbreitungsmechanismen. Ja, mal, das ist sehr, sehr lieb. Doch, doch. Toxic Rain. Ja, wie kann man Virus verbreiten? Flugzeug, Ballon, U-Boot, hä? Ja, nein, es ist sehr human, sehr human. Wir probieren jetzt dort nochmal den Ausweis zu nehmen. Das hat interessant ausgesehen. Also, wir hier Ausweis. Ah, der muss dort rein, hä? Dann kann ich den Laser abstellen vielleicht. Direktor der biologischen Gräueltaten. Ja! ID accepted. Schau jetzt. Security. Ja, das ist für mich gerade ein bisschen Stress pur. Hä? Jetzt muss ich da grad schnell heute ins Käferli nehmen. Sonst kann ich da nicht arbeiten. So. Oh! Hey. Komm! Für Mama. Ah, da haben wir auch noch etwas. Okay, das hilft mir schon mal weiter. Dann will ich irgendwie die Farbe. Also, ja, das muss irgendeine Bedeutung haben, die Farbe. Ich weiss doch nicht. Wagt mir doch nicht so Scheissdreck, ich weiss doch das nicht. Das sieht irgendwie gefährlich aus. Ne? Ja. Elemententabellen. Jetzt kann ich irgendwie das schweben da. Okay. Ah, cool. Das ist unwichtig. Nach dem Lesen verbrennen, das ist auch unwichtig. Zuerst, Y ist rot. Nanite, Arsonium. Also. Jetzt tönt es so, als käme ich raus, aber ich komme nicht nach. Da hat es auch wieder Geld wie am Ohren, wie im Auto. Wegen die Arme verteilen. Ciao zusammen, hier Geld, nehmt. Oh. Evil Chemistry, ja. Böse Gesellschaft AG. Prämien für Schergen und Gefolgsmänner, ja, tipptopp. Ah, schau jetzt. Also, Verbindung. Reagiert mit Kupfer. Mit dem könnte ich die Kette zerfressen. Das ist Nummer 17. Das ist 17. Das tut etwas zusammenmixen. Hä? Oh. Aha. Okay. Also blau, grün und rot gibt dann das Fläschchen, das ich die Kette kaputt machen kann. Sehe ich das richtig? Ja. Ah, habe ich das richtig verstanden? Jetzt muss ich das hier mixen, genau. Jetzt kommt das Blaue, das Grüne und das Rote natürlich. Ah. Muss ich jetzt das da drüber leeren, oder? Das wäre jetzt die Formel, hä? Ja. Mal. Yes! Agent, you've been spotted. Quick, act naturally. Was? Was ist passiert? Wer hat mich gesehen? Oh! Ja! They ran off. Da sehe ich mir jetzt gerade ein bisschen Angst gemacht dort. Da ist noch jemand, der mich beobachtet hat. Ja, ich hoffe es nicht für euch. Weiter im Text. Blau und Gelb, hä? Gibt eine Bombe. Ah. Oh! Das war gut gewesen, hä? Oh oh. Oh nein, das war nicht gut gewesen. Scheisse. Oh, da hier fehlt noch etwas. Auch etwas, das der Virus killt. Ah, ich bin so blöd. Steht ja da. Das gibt's Richtige. Ja, das ist der Viruskiller auch. Kann ich den rein tun? Sieht nicht gut aus, hä? Blau, grün, rot. Blau, grün, rot. Schnell. Nicht gut. Halt die Schnurren. Nein! Ich bin nicht so schnell. Verdammt. Ja, die Menschheit ist verloren. Jetzt weiss ich, was passiert. Bin vorbereitet. Agent, you've been spotted. Quick, act naturally. Ja. Oh oh. All clear. They bought the window washer routine. It seems you have a job if this whole secret agent thing falls through. Gut. Blöder Wichser dort. Ja, komm, gib die Rakete raus. Da. Launch imminent. Das Antivirus drin. 6, 5, 4, Ah! 2, Hey, komm! 1. Ah, verdammt! So, noch eins, da muss verdammt schnell sein. Agent, you've been spotted. Quick, act naturally. They ran off. Auch Brot. 6. Virus payload neutralized. So, 3, Well done, Agent. There will be no outbreak today. Let's get you out of there. Gott, verdammt, ist jetzt das eine Sache gewesen.